Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmaduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh ve na'udu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve besse minhuma ricalen kesiren ve nisaa. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha ve kulu kavlen sedida yuslih lekum a'malakum ve yagfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faza fawzan azima. Eyyühen nas قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, ayetlerge ve hadislerge esaslanaraq biz bilemiz ki, Yüce Rabbimiz Allahu Teala bazı yaratqanlarını digenlerden üstün olaraq yarattı. Biz bilemiz, bütün yaratıqlar içinde eñ üstün insan yaratıldı. Mekânlar içinde eñ üstün olaraq Kâbe ve etrafı, muqaddes yerimiz, Mekke haramı, Mescid-i Haram, olaraq yaratıldı. Vaqıtlar içinde, bütün vaqıtlar içinde ise eñ degerli üç aylar mevsimi yaratıldı. Bütün aylar içinde eñ degerli vaqıt budır, çünki üç aylar içinde mubarek ay, Ramazan ayı bar, Ramazan ayı içinde ise Qadir gecesi bardır, biñ aydan daa hayırlı olğan, Quran-ı Kerimniñ ifadesinen. İşte, yaqında biz şu üç aylar mevsimine kirmektemiz, kirecekmiz. Yanvarniñ 23-ünde üç aylarnıñ birincisi, Recep ayı başlay, ondan soñra Şaban ayı olacaq, ondan soñra mubarek Ramazan ayı kelecektir. Hadislerde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ şu degerli vaqıt kelgende, üç aylar kelgende böyle dua etkenini, dua etkeni rivayet etile, Allahım, Recep ve Şaban ayın aylarını bizge bereketli eyle ve bizni Ramazan ayına qavuştır. İşte, üç aylarnıñ kelmesi bizim mubarek Ramazan ayına yaqınlaşqanımıznı bizge köstere. Şu mubarek mevsimden, mubarek üç aylardan, Recep, Şaban ve hususan Ramazan ayından mümkün olğanı qadar faydalanmaq kerekmiz, çünki Yüce Rabbimiz Öz merhametinen bizge fırsat bere, ziyade savap qazanmaq, başqa vaqıtlarğa baqqanda, daa da ziyade savap qazanıp, Allahnıñ razılığına yetmek imkânını, cennetni qazanmaq imkânını bizge bermekte. İşte, Bu üç aylardan birincisi Recep ayı, Quran-ı Kerimde haram aylar dep añılğan, hadislerde haram aylar dep añılğan Recep ayıdır. Ve Quran-ı Kerimde bildirilgeni, bildirilgenine köre musulmanlar şu aylarda özlerine zulum etmemek kerekler, yani yapqan günahları olarğa daa ziyade günah ketirecek ve aksine yapqan işleri, savaplı işleri savaplarını arttıracaqtır inşallah. Ona köre de Recep ayı haram aylardan biridir ve muqaddes bir vaqıttır. Bu Recep ayı içinde bundan da ğayrı eki dane mubarek gece bar. Birincisi yanvar 26-sını 27-sine bağlağan cuma aqşamını cuma kününe bağlağan Recepniñ ilk cuma gecesi, Reğayip gecesi bar. Reğayip, arapçadan arzu etilgen, istenilgen, rağbet etilgen şeyler manasına kele. Çünki bir insan bir şeyge dua etse, inşallah, onıñ duası qabul etilecegi aqqında Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadisleri bar. Ona köre de em bu geceni, em ondan soñra ileride Recepniñ soñunda olacaq Mirac gecesinde Peyğamberimizniñ eñ büyük mücizelerinden biri olğan Şu Mirac, İsra ve Mirac mücizesi kerçekleşken vaqianı hatırlamaq, bundan ibret almaq kerekmiz ve elbette bu gecede de hayırlı dualar yapmaq kerekmiz. Ve bundan soñra da, Recep ayından soñra da Şaban ayı kelecek. Şaban ayında Recepniñ ortasında, Şaban ayınıñ ortasında olğan Beraat gecesi bar. Beraat gecesi de dualar qabul etilgen. günahlar bağışlanğan ve insanlar günahlardan ter-temiz çıqqan bir gece manasına kelmekte. Ve bundan soñra Ramazan ayı ve Ramazan içinde eñ mubarek vaqıt, Qadir gecesi kelecektir. Bütün bular üç aylar, Recep, Şaban, Ramazan ayları ve bundan da ğayrı mubarek geceler Allahu Taalânıñ bizge merhametiniñ köstergiçidir. Allahu Teala bizge merhamet etip bizge fırsat bere daa ziyade savap qazanmağa, daa ziyade derecemizni kötermege ve böylece qısqa ömürimiz, faniy ömürimiz içinde ebediy yurtumıznı, ahiretimizni qazanmaq içün. Ve er bir insan areket etmek kerek, hayırlı işler yapmaq içün acele etmek kerek. Zaten Quran-ı Kerimde Allahu Teala Ali İmran suresiniñ 130-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Rabbiñizniñ mağfiretine ve taqva saipleri içün azırlanğan kenişligi kökler ve yerler qadar olğan cennetine aşıqıñız. Ve böylece er birimizge güzel ameller etmege, şu cümleden üç aylar fırsatından qullanıp, çoq savap qazanmağa bizge emir ete ve bizni buna çağırmaqta. İşte bu aylarda Dinimizge daa ziyade yaqınlaşmağa tırışayıq, Quran-ı Kerimni oqumağa ögreneyik, eger bilmegen olsaq, ya da Quran-ı Kerim oqumağa bilsek, çoqça Quran oquyayıq, zikr eteyik, Allahnı añayıq, nafile ibadetlerimizni ya da qaza ibadetlerimizni, qazağa qalğan ibadetlerimizni, qazalarnı çoqlaştırayıq ve nafile ibadetlerden, hususan, oraza çoqça tutayıq, çünki Peyğamberimiz, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Recep ve Şaban aylarında çoq, çoq oraza tuttı. Atta bazı hadislerde bildirilgenine köre, bu ayların çoqusını ve atta Şaban ayınıñ episini orazalı keçirgeni aqqında rivayetler bar. Biz de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetine uyıp, şu aylarda çoqça oraza tutayıq ve başqa ibadetler de yapmağa unutmayıq. Ve hatırlayıq ki, Allah içün yapılğan er bir hayırlı iş aslında bir ibadettir ve bu üç aylarda yapqanımız er bir hayırlı iş bizge savabını daa ziyade ketirecektir. Ona köre ilim ögreneyik, başqalarğa faydalı şeyler ögreteyik, qorantamıznı baqayıq, yaqınlarımızğa yardım eteyik, sadaqa bereyik ve böylece savaplarımıznı çoqlaştırayıq. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge er bir Er bir taraftan eñ güzel misaldir. Şu cümleden üç aylarnı keçirmek meselesinde de bu böyledir. Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bu üç aylarğa, Recep, Şaban ve hususan Ramazan ayına büyük diqqat ayıra edi, elbet. Ve üç aylardaki ilk birinci eki ay, Yani Recep ve Şaban ayları Ramazan ayına azırlıq aylarıdır. Ve kim şu aylarnı güzel şekilde keçirse, Ramazan ayına güzelce azırlanğan olur ve onı daa da yahşı keçirer, inşallah. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge şu degerli vaqıtnıñ qıymetini bilmek nasip eylesin. Zaten Peyğamberimiz, bilesiñiz, Şaban ayında ayta, insanlarnıñ çoqusı ğafildir, yani farqına barmaylar bu aynıñ qıymeti aqqında, qadrine barmaylar. Biz ise ğafil olmayıq, onıñ qadrine yeteyik, güzelce ibadet ile keçireyik, faydalanayıq, Yüce Rabbimizge yaqınlaşmaq sebebi olaraq, vesilesi olaraq bileyik, dinimiz, dinimizge yaqınlaşayıq daa ziyade, dinimizni yaşayıq ve başqalarğa da yaşatayıq, ögreneyik ve ögreteyik. Yüce Rabbimiz er birimizge şu mubarek vaqıtta çoqça hayırlı işler becermege ve başqalarğa misal olmağa ve yeñi derecelerge, maneviy taraftan daa güzel insan, daa güzel musulman olmağa nasip eylesin ve bu alımıznı kelecek üç aylarğa qadar devam ettirmek ve daa da ziyadeleştirmek nasip eylesin. Ve men hatırlatam, sayğılı cemaat, Kelecek bazartesi kününden başlap, üç aylar kirgende Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm er vaqıt bu duanı yapa edi, Allahümme barik lenâ fi Racabin ve Şaban ve balliğnâ Ramadan, Allahım, bizlerge Recep ve Şaban aylarını bereketli et, Savabını arttır yapqan ibadetlerimizden ve bizni aman-esen, sağlıq-selâmetlik şekilde Ramazan ayına qavuştır. Şu duanı aytmağa unutmayıq, özümiz içün, yaqınlarımız içün, halqımız içün. Cümle insanlar, cümle musulmanlar içün dua etmege unutmayıq. Yüce Rabbimiz er birimizni saqlasın, yaqınlarımıznen beraber amanlıq nasip etsin, cümle felâketlerden saqlasın ve bizim cemaatçılığımız peyda olğan camilerimizge er daim yardım etmege nasip eylesin, camilerimizge er afta qolumızdan kelgeni qadar yardım etmege unutmayıq. Allah qabul maqbul eylesin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.